Phung kaham joto lokorokno kintu tini khe an bagi khe belaki phung hamya tam bagi himani miyao hopung thuimalia tam bagi thuimalia aboni karon bo sawono norong nukhana miyao je TPF rok human rights je khainan hino je patimung patiri bekya sini tiri sini kumpuni thungnung ni obuskango borok miyao human right dekhane phaya borok miya animal desi khane phaya borok jodi human rights dekhane phaya kai bong thani darwa godal boti degar sago tongla khamu borok pulen hadra plan kai phayo borok plan kai phaijak national party CPM BJP ni dalal lok borok sini buskango sini program tongo youth festival tongo o youth festival na borok disturb khane bagai miya human rights ni mungai borok ajaga samung sitra khayoi suno sini bakhano change khaina bagai phayo TPF ro dalal ro borok human rights dekhana phakai bong thani kun thani weapon tongla khamo borok human de ya borok animal de se khana phayo miya je borok buba grano sini hani buba grano borok je babe অত্যাচার খাইয়া দাগা চপা খাইয়া ক খাইয়া সাকা বুবাগ্রা TPF ro khoma khaipano bubagrani sengkrano TPM no kun dino khoma khaigla serai khanan dara de pala kulo jamatia nonang sara thango neng miyawo sini tipra hastini tipra sarane bakhawo je 20 dakha o 20 kun dino phano sini bakhane de komolia sibo khomsalai phano 20 ka ye hai neng je babe suna 20 dakha o 20 sini bakhane kun din phante komolia chom sananayo bubagrani mukhango kaisa semuni muinana bagase tipra sara hazar jani mano nungo bubagrani mokole mukti khiklaka kebo khoma khaigla nona TPF pala khoi jomatia teini ni bodol nonang serai thadango nong tamsa bangladeshi gube hime sawo bangladeshi gube ngai simina bangladesh ne ekse phat khaya neng pala khrei neng kami bangladesh gube hindago nonang open challenge yo nong jodi no tik do phani bagai tiprasan bari samong khana kai nong asta bolo phayoi bangladesh gu beking phunu pade masa phana TPM ni borong nok ka thangki bil kai anggen diriu nira para kami gora goi bangladesh gu beking tomang lak nong asta bol mojano mas gedeni khai je dino bangladesh gu beking ni sir khommanai o din rang no selo dinai patal khona jomotia en pala khori jomotia nong tam sate koksil jawo tipramo TPM no hinai khanan dar de serai kai tipramo thani sengkraro tangbo buna sengeko nong ni hai TPM ni mang ni ma thamram no tipramo thani bororo buna nangya tipramo tharo khukti musuin do sini khukti bana nong no suklogai bthai maro khanan dar de serai ko nang saimano saje salja TPF tipramo tho phaina nangnai guarantee diwo nor phaina nangnai kintu TPM no bubagra khoma khaipano bubagra ni sengkra tipra saro TPM no kondi no khoma khaiga nok je 20 dakha sini sago o 20 te komolia serai aba sana thango patal kuina khanar de no ang no open challenge yo nong jodi tik leader kaham dopan bagi samung khainai kai ang no open challenge yo nong asram bari sabis asram bari wa mas bedaren khaine bari nong jodi buri kai ang no open challenge yo asram bari wa nong sabis asram bari wa nong program khaine bari ang no serai sana mujongo serai sana mujongo nono last and fast warning amo hai jodi bubagrani mokone teisa mukti khiklai kai porinam bahut kotorang nai serai sau porinam bahut kotorang nai sini bubagra kun saya phana sing bubagrani busa sini bu phano opoman khai mane mokone mukti khiklai mane song siring kan dasi tongla amuri jawab TPF mari nai jong tipramota unis dop tiprasa nini thani nanai serai kok sao pala khuni jomatia huisar be careful nang sabdan kai tone